Hello, kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta git gơyâo. Hrơi anai hơjan biă, iă biă. Ƀu dưi iă hyu ôh. Yua kơ hmâo mơ̆n mơ̆ng rơ̆k na Canada ñu báo tin ta lĕ ră hyu, hiăp hyu đơ hơnă mơnuih. Ƀu brơi biă kơ ñu ôh. Yua kơ rơnŭk anai sat ƀai, ta lĕ rơnŭk răm ƀăm. Lu klin kheng măt man. Tơlơi ruă nuă. Kruh tơl lu, kơmă lu. Anŭn yơh čang kơm dŏ pơ sang. Phara ngui sang anŏ ñu, ƀu brơi ngui tơm bruă mơđưm ta. Hmâo ƀai tŏh, hmâo hơget tah anai anai. Tơdah gao mơ̆ng anai yap hŏng tơlơi ruă nuă anai măt man anŭn năng ai ñu. Tơdah hiam kơ čan ta. Hmâo yơh tơlơi ngui ngơr mơ̆ng phim kâo anai. Anai thâo hmâo ră tơlơi ngui ngơr. Phăng kơ pơpôl sang ñu. Hmâo bruă hĭ biă ôh khĭt lĕ na, công ty na krư̆ tui wai. Na tŭ hmâo bruă. Sang chợ, nao sang chợ sắp hàng. Sắp hàng krăng tui mŭt tơtăp nô, tŭ taih, taih, sơmet, sơmet. Đa mŭt nao pơ chợ công an wai đong ak. Hmâo mŭt tơtăn dŏ sô đa tŏ tŭl hŏn đa. Ta nao tin prăk dŏ sơmet, sơmet taih mơ̆ng ta kơp tan. Kleh klar yơh, rơnŭk arăng anai anai, năp tap yơh. Video thâo hmâo ta. Hmâo ngui ngơr, hmâo hơget tah anai anai, abih yơh, tơlơi ngui ngơr. Hiam grê pơ anăp anai, tơdah hmâo tơlơi hơget ngui ngơr lu hloh dơ̆ng. Hyu wai đang ngia, đang hơget anai pă thâo biă hyu dơ̆ng. Biă hyu kơ ñu kraih, mơnuih biă hyu ôh. Hial mă, ngŏ nguăn. Năp tap, sô tih hmư̆ lĕ pơ Việt Nam, Trung Quốc đôč anai anai, pơ Canada hmâo ƀing virus. Lu mơnuih djai anai. Mơnuih ruă dơ̆ng, hơget dơ̆ng, bác sĩ hĭ djai mơ̆n. Anai, huĭ huač dêh. Lŏng bưng ta lĕ, ta hmâo Ơi Adai, kơnang Ơi Adai đôč, tui hlơi Ơi Adai brơi yơh. Tui hăng ta ană mơnuih, anŭn ƀu thâo nao ngă dơ̆ng ta. Tơlơi măt man klin kheng anai. Đơ bác sĩ weh jang lĕ, tơlơi kơnâo, tơlơi hơget. Dŏ hmâo tơlơi kruh mơ̆n. Abih bang bruă hơget ta kơnang Ơi Adai đôč pơlă, cuối cùng ñu lĕ, jang lĕ anai. Ta ƀu thâo kah ngă ta, tui ană mơnuih ta thâo ta, thâo hmâo tơlơi dưi ta. Thâo nao ngă ta. Anai kâo hơkuai ngui la sang kâo ră thâo mơ̆ng git gơyâo ta. Video kâo hmâo đăng đĭ ta, pơ anăp anai kơnh. Hmâo ngui ngơr ta. Tơlơi ƀing ñu dưi biă, ta thâo biă hyu kuai đang ngia, pơ tháng tư kơnh ngia lu. Lu tăt đơ tháng tư kơnh ngia hiam, phun kơyâo ngia mơ̆n, ngia ñu pla ngia mơ̆n. Hlăk kơ anai kâo nao kuai mơtih kă hmâo rŭng răng, rŭng răng hmâo biă biă đôč. Plah tháng 3 anai. Kâo nao kuai. Kă ôh hlăk kơ pla, hlăk kơ čao đôč. Ƀing ngia pla. Tháng 4, tháng 5 anai kơ ngia lu. Krip hiam kuai phim ngă kanh ngă hơget. Anai thâo nao kuai kơtơ̆ng, jor pơ anai kơnh. Ƀing ta git yơh lĕ Ơi Adai lu, hă, čang Ơi Adai ñu prai lĕ hĭ tum hăng tơlơi anŭn, pôh đuaĭ taih. Prai đuaĭ koh, tum măt man klin kheng anŭn. Abih bang bruă hơget djŏp lŏn čar anai, kơnang Ơi Adai đôč yơh, thâo nao ngă ta. Abih bang bruă Ơi Adai đôč hmâo tơlơi dưi, tơlơi kơtang. Pơpă ta dŏ, pơpă ta, ta lĕ nao. Čang Ơi Adai ñu dŏ bĭt rĭm čô ƀing ta. Wai lăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anăp, tơlơi gleh, tơlơi ruă nuă, djŏp mơta yơh. Pơ anăp anai kơnh lu čai, ƀôdah ñu hrŏ, ta kă thâo mơ̆n. Kơnang Ơi Adai dŏ bĭt rĭm čô ană čô ñu. Čang kơ hiam kơ čan sa pral pơ anăp anai hmâo tơlơi bruă mă. Tăng lĕ rơnŭk rơnua, hyu ngui nao pơ anai pơ adih. Anai ta anăp đeng anai. Rŭng răng tơtăt Vancouver anai. Rŭng răng Canada. Djŏp lŏn čar ta lĕ. Pơ Mi dih, California dih, čar Prăng, čar Anh, čar Rum, čar djŏp čar anai rŭng răng. Ƀing virus tơbiă rai mơ̆ng Trung Quốc. Hiư̆m pă bruă Ơi Adai hă, ƀôdah bruă ană mơnuih hă, ta ƀu thâo. Bruă kơnang Ơi Adai đôč. Čang Ơi Adai dŏ bĭt ta, gang ta, wai lăng ta. Anŭn kâo ƀu hmâo hiăp lu dơ̆ng tah, kâo čih tui anai. Tơdah hmâo mông ngui, hyu ngui, quay phim, quay đang ngia, đang kyâo. Anai hmâo mông ngui tah, anŭn kâo hiăp ngui anai đôč, ayŏng adơi ta. Kâo čih tui anai video hlơi pô lăng. Ƀing ta đru ủng hộ, đăng ký kênh, like hŏ, bơni lu hŏ, gơyut gơyâo hŏ, hlơi pô lăng kâo hiăp anŭn hŏ. Bye bye. Ƀơ̆ng lĕ. Quá đã, quá đã. Elevate every moment. The Mazda CX-5, available with a powerful and fuel-efficient turbo engine. So the diffuser. Mơ̆n, mơ̆n. Ƀơ̆ng. Mơ̆n lĕ. Ƀơ̆ng guah hơget. Quá đã, quá đã. Čang hrơi anai ih. Ƀơ̆ng hă, ƀơ̆ng hă. Mơ̆n lah. Tơ̆ng. Sum nô hă mẹ? Sum nô mẹ blơi. Blơi ôh kâo mă lah ih. Kâo tuñ lah. Hiam lah. Ani sa. Ani lĕ ču sa. Anŭn lĕ ñu rai lĕ anŭn mă brơi sok ñu. Anŭn, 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 anŭn. Yơh anŭn ôh sok anai. Tih sok. Hơi, tŭng miah anai. Ih mă brơi. Mă ret anai anai, tŭng hră anai anai. Hơi, plơi ñu anai, glŏp đĭ, glŏp đĭ, hăng tơ̆ng hă. Ih, anŭn tơ̆ng lĕ. Anŭn wă. Čơđă. Hrơi, hrơi, hrơi lĕ anai anai. Čoñ. Ôi, anŭn wă, tơ̆ng ƀing ih tơ̆ng mă anŭn. Kâo hĭ iâu thư ta, kâo lĕ huĭ ta ƀing ƀe ka tưh hăm mă mă anŭn. Anŭn wă. Rơngăt ña kơ hĭ djai. Kiăng ñar tơ̆ng kơ, ñar tai sep anai. Năm giăng apa? Ñar năm kơ prah lĕ điện thoại ñu, čăm lĕ điện thoại ñu, rai nang kơ dah ôm kơ tŏng nao. Năm hmâo prăk, phuă. Em khăp mă mơ̆n kơ ñu ha, nă guah, ha, djai, ñu ngă klă. Tang điện thoại ha kơ ñu. Năm hmâo prăk phuă ôh. Anai yang huĭ ƀing virus sat. Ñar. Tăn, tăn. Kơ huĭ ta, čoñ. Ƀe ka tưh mpet ha, anŭn sa ta ƀing gih.